Llach wedi cyrraedd y cylch Moch. Y gysalia sy'n mynd rhagdir y funud ydy'r sbynnychod o dan... Wel, wedi ei geni yn 2018, y sbynnychod Cymreig. Y beirniad ydy Mr John Millard o Gair Graunt, ond yn cadw cwmni fi fel beirniad answyddogol. Ac yn gwybod y cyfan am Moch, mae Glyn Davies o Ddimbych. Chi'n o leo, Glyn? Da, Cymreig. Da, iawn, diolch yn fawr, diolch am ddata ni. Chi di'r dyn sy'n diarach Moch, a chi'n gigydd ac yn bridio Moch ac yn bob beth. Ond do, mae gennau ffarm bach adre, mae gennau siop bwtcher a Llaldyn Dimbech. Felly, ydych chi wedi cymryd eich ffansi chi fan hyn? O, maen nhw gyd yn top class yn ei ddyn, dydyn. Mae'r beirniad yn brofiadol iawn sy'n ei ddyn. O'n i'n darllen ei hanes, o mae o wedi cychwyn o gwmni yn gwmni bridio hynna'n hybrid pig neu rhywbeth, yn dweud? Efo, ie. Allforio a draws y byd, felly yn amlwg mae o yma ar merit, fel maen nhw'n dweud. Yndi, mae'n dall y job i'r dim. Felly, be mae'n edrych allan amdano o'n Glyn? Dwi'n mynd gwybod lawer am foch. Dwi wedi cael yng ngalw'n fochyn sawl tro. Dwi'n mynd gwybod lot am foch fy hun. Mae eisiau bob mochyn, mae eisiau nhw'n cerdded yn does, yn daclus. Goes yn 4 cornel yn daclus. 40 o dethi, reit gwastad. 40, ie, mae hwnna'n gwestiwn i gwiz tafarn ydy o. Yndi, na fo. Cefn, weddol gwastad, a efo'r bryd Cymraeg, mae'r pen reit bwysig. Mae eisiau'r glistiau mor fawr a bosib wir ac yn cyfarfod ar flaen y trwyn. Wel ai. Felly, mae nhw'n eitha, chi'n dweud bod nhw'n eitha gwastad, ond be mae'r beirniad o'n cael nhw gerdded rownd a fatha dipyn gyntaf, yndi, weld i cerddediad nhw a'i traed nhw'n mysio ie. Na fo, ie. Mae'n cael cyfle i gyfri'r tethi o heb fynd atyn nhw, ti'n gweld o bell y llynde. Ie, ie. A dyn ti'n wedi gweld y pennau yn plygu lawr rwan i edrych y tethi. Oedd o'n dweud bod y Moch Cymreig yn dipyn o ffefryn gyda fo, bod gen o'r Union Jack ar ei frest. Be sydd yn nodweddiadol am y mochyn Cymreig yma? Mae gennau chydig o'r ei adre, maen nhw'n hawdd iawn i'w cadw. A maen nhw, hawdd i'w pesgu, heb fynd yr hyd drwm, mae'n siwtio fi i'r siop. Ie, turn around eitha sydyn yn nhw. Ie, dwi'n misio moch rhy fawr yn y siop. Mae'r cig yn ansawdd da i fita. O, ie. Be ar am braster, lot o fraster? Na, jyst cyfar neis. Ddim yr hyd lun o gwbl. Ydy o'n fryd poblogaidd ar y cyfryw? Mae wedi tyfu ato'n ddiweddar mewn wan. Mi oedd o reit, dwi'n mynd lawr lle. Ond na, mae'n fwy a mwy yn cadw nhw eto wan. Mae'n sober o niferoedd wedi codi'n o sylweddol yn adran foch yn gyffredinol, oes? Mae'n lot iawn o foch yn y shed na dwi wedi bod rownd. Mae'n braf iawn i weld, ydy? Yndi. Mae'n nhw'n dechrau agos at ei gilydd wan. Mae'n dechrau hel nhw i ddewis wan, ti'n meddwl. Chi'n meddwl bod y beirniad yn gwybod yn eitha bian be mae'n licio, pa un mod i ddewis, neu ydy o'n gorfod crafu pen am dipyn? Na, siw bod oedd i bigo'r cyntaf ail reit sydyn dydy, a'r ola am y siw braidd yn gosod rei canol sy'n anodd. O, ie. Namal iawn, da. Ie, mae'n hawdd bigo'r un gwanna. Namal iawn. Wel, dim bod fi'n gallu. Namal iawn ti bigo'r cyntaf sydd byn wedi mewn, lle. Fel mae'n dod mewn. Honna wedi cael anwyd. 5 yn gystadlu, mae yna 2 Gymro yn dangos yma. Teifi Evans a Mr Hugh Roberts hefyd yn y canol fyna. Cymreig golygon nhw dyn nhw'n edrych yn addawol. Mae gen Hugh yn neis iawn fanna. Mae Hugh Elan gweithio'n galed iawn efo'r moch Cymraeg yma. Mae nhw'n brwd iawn efo'r moch yma dyn nhw. Cael lot o lwyddiant chwarae teg. Ac yn brysur efo'r cwmni oink-oink a bob dim. Ie. A maen nhw'n gweithio'n galed. Ond pen llun mae ffarm nhw'n de. Rhys Evans hwnna. Mae bu Teifi o gynnau lawr yn y llyfr. Mae Teifi'n cadw moch ys blynyddoedd y fynd ydy. Dwi'n moch Cymraeg. Ys blynyddoedd. Gwyn i weld, maen nhw'n dal i feddwl beth sy'n gyrru ymlaen. Dyna, beth arall wrth ddangos y moch, ti'n cadw nhw'n mynd, maen nhw'n dechrau paffio a tirio. O, ie. Wel, gobeithio fydden nhw'n hir iawn yn dewis felly. Do'n ni'n ôl mewn chydig i weld beth y biniad wedi benderfynu. Oce.